Луздор районса Абъячойын ойдіс шор да ва улӧ веськалісны йӧр да туйяс. Нуис став быдмӧг. Пуктӧм картупель кыптіс му веркӧсӧ. Кыдзи юӧртӧны олысьяс, ыджыд ва улӧ вермас веськавны детсад. Сійӧс ковмис ӧдйӧ тупкыны, мыйла заводитісны виявны вевтъяс. Челядьӧс ыстісны гортас. Татшӧм серпасыс Абъячойын медводдзаысь, и службаяс эз юӧртны лоӧмтор йылысь. Ӧткымын керкаӧ воис ва, веськаліс и транспортлы. Канавы все полные. Всё залило. Гараж тоже залило. Сэтчӧс олысьяс висьталӧны, водзынджык юӧртлісны нин администрациялы ляпкыд канаваяс йылысь. Ӧні йӧз кӧсйӧны шыӧдчыны прокуратураӧ. Данная ситуация повторяется уже не первый раз, потому что в 23-м году весной была похожая ситуация. Обращались в администрацию Прилузского района, отдел строительства, значит, там должностные лица Худяев, Корецкий составили ответ, я считаю, отписку о том, что денег нет, работы по очистке канав, куда должна вся вода уходить, запланированы на 24-й год. Соответственно, на сегодняшний день не сделано ничего. Поэтому придётся обращаться в прокуратуру.